Unificateur et pacificateur. La population lomamienne vous souhaite la bienvenue et traduit sa profonde reconnaissance en vous et vous promet pour les échéances prochaines un soutien massif et total. Excellence, les fils et les filles lomamiennes vous regardent et veulent vous écouter. Que Dieu vous bénisse. Vous avez la parole, Excellence. Kabinda Badiano. Batatu Mbamamu Badiano. Bansonga Badiano. Eyo twasakidila twasakidila wa manzantenta bwa mushindu unudi balwa babunyi bwa kutwakidila kabidini bwa kutwinjila toni dibeji tudi bumbuka ku Mbuji-Mayi mudinda ku 9h munayi diba ditudi tulwa kufika munemu bidi bileja ni province yetu yonso eyi ibuyenza Kasai kanena ikadi bubatapululeyi bidi bileja ni province yetu eyi misunsuka bikola be. Ndimu dimwena nkayani mushindu dinjila nyonso misunsuka. Kimwalukai linwela twasakidila mushindu dimi batwinjila twinjibeji binjila message angi munu twajila ndimuswa kunwambila twase ndimumvwa ne yenu onso milombu yenu ntatu ninakenga ainu jinawu ndinu lumbalusa wa mushindu nkadi pakutwa kubijimu bijimu bisatu kachanga tetabukalenga chinwa kujata mwetu munwe muto. Kadi chena mweza na kubwa lunji munwe na nyima to ani munu nyoka to malu adi abunyi mujitunga ya Kongo wa mungalata malu mapita bunyi banga banga tulini bwalu wa ku est wajitunga jetu munu jimamanya kuntwaku kukadi mpindio kupita biji mubibiji bana betu bakuntwaku bajanu butukunyi munya basombanu ni lufu pamwa kade nani mushindu wa kuya kabidi kudima majime ya buto bwalu muluishi mutu mwelela munzubu bunti bumuji Kongo wetu mwikala cho tachimwa sivu mwakumva bimpa to musombela kuchinsansa nyangenda kana myaba mika mu Republique wa Congo ku est wa kwetu wakana ka Congo kwikala kutema mujilu vuma kujifila bikola mujikeba ya mishindu yonso wakumona mushindu wa kupepeja koku. Makenga a bana betu ba ku Ituri, ba ku Nord Kivu ne ba ku Sud Kivu. Patudi tuakula apa, bulelela mvita ki mianji kujika to, kadi baluishi badi ne tshilumbu bualu tudi babela mvita mikola ya katshia-katshia, kabatu banji kubela mvita ayi to. Ntumu yakamonangana ne bena mutumba ku Uganda, ku Rwanda ne ku Burundi bua kubambila ne malu onso atuvu nawu munkatshi muetu a dikinangana, a dienzelangana bibi, a dielanangana meji mabi, bionso abi bisangana kujika anyi? Mpindieu tutangila mushindu wa kuibaka matunga etu, wa kuteka peuple yetu yonso pamua, bamona mushindu wa kuenza mudimu wa kujula matunga abu. Tshiena musua mema kabidi bintu bia mvita bidi bitutumina, bidi bitutuma ku dishipayangana, ku dikinangana to. Pashisha ngudi mudimu mukola wa kuenza pambelu pa ditunga mu matunga ku babenda. Nudi bamanya bimpa ni Nzambi wakatusamba mumpesha bulombodi bua Afrika mujima. Au mwanzu musangu wetu wa kumpala mu Kongo wa mungalata bua kuupeta. Tshikondu tshia mukalenga Mobutu uvu mwenzeja c'est vrai kudi réunion wa Union africaine ku Tshinsansa mu cité wa Oya, ne kadi tshikondo atshi kabavu banji kuikala ni système wa kupesha présidence wa exercice kudi matunga a mu Afrique to. Musangu wetu wa kumpala wa kuupeta mvunu kuleja bua se mu Congo mudi baluma ba mikaba. Kongo wetu mbatamba kumuseka bikolo, mbatujana, mbatupepeja, batuangata twetu ni bubanji butuki nabu ni bungi butuki, batuangata bubantu bachana bwa mwalo abu ngumujukila kulu nema ni tsena mwa kusomba nunkuto bikengela kwambila bantu bena matunga kubabenda bwa ni Kongo wajukidi kulu Kongo wabengeni badi bubamba bwalu bwenda bujanu buswa butangila mvita budi butangila nunzala butangila nu masama ni makenge twabengi ainyanda twaibengi kashidi ni kenjele. Kubwalukai bikuli kengela nganji kuleja mwani Kongo mujukila kulu Kongo ujuni baluma Kongo ujini bakaji bansomu badi baswa kuleja bwase kwangata ditunga diabu mu byanza kwakula babu mabu malu adi bakula panu pa buloba adi matangila progrès wa buloba bwetu ebu mudimu awu ukadi pa kujika mungondu mwibidi wa tshidimu tshitu tubange tsha 2022 ninjikija mandani ya ku Union africaine pashisha mpindieu umona mwa kusaka midimu yonso itu balongolola bwa kujula Kongo wetu wa mungalata. Midimu ayi idi chini. Ndi musua kunuambila bua se tudi ne programme munena kabidi mulenga wa dikema. Programme undi mubikila wa développement à la base. Tudi tubanga ne 145 territoires yetu yonso ya mu Congo démocratique. Patudi tuakula nenu apa, budget bikadi bilongolola. Territoire yonso napeta à peu près 10 millions ya dollars bua kudijula nkayenu. Mu 10 millions amwamu tudi tubifila mu misangu ibidi. Musangu wa kumpala mu tshidimu tshitshilo etshi tutantufila 5 millions bilondeshela anu moyen itudi nayi mu makutamu atutupesha ma territoire badi banji kuibaka nzubu muimpa wa mankenda uleja bua ni territoire udi penda ni bantu badi ulombola administrateur ni bena mudimu babu ni basomba mu condition mimpe. Pashisha nitwasa kabidi nzubu ya tubali twa mbula matadi bua kuleja ni mbula autorité wa mbula matadi kabatu banaya nenda to. Tshidi tshitamba kunyanga kabidi ditunga dietu edi bualu mbula matadi kabuwenza kabidi mudimu wenda to. Mulekela bana ba mu Kongo benza tshidi ubaswa bapanga lulombodi. Abi mpindieu kabakupeta kabidi raison wa kwamba nino tudi bapanga tshintu kansanga tshintu kampanda to. Kutwasa tutubashila mpindieu nzubu mimpa ni nzubu ya kusomba kulala papo ni famille yabo. Tututangila bwalu bwa nzembu ni mayi. Mu territoire monso amu mu makutamu badini tshia kukeba ngenyi benza mushindu wa kufikisha mayi mu mbanza yonso ni nzembu. Tudi tutangila kabidi mu programme wetu wa 145 territoire bwalu bwa tulasa twa nsonga luma ni nsonga kaji. Kundi mufume kweku munjilemu tumubanji kuimana bwali tumba bayila njila wa kusabuka maya lubila njini baki tubanji kuinjilangana mema kuyigila ni bana betu bavumwa bawu kumvwa ni mwaji munkwata mumona bana bateketa balonga mu condition yuma kwama na shani ngulu bamina idi mimpa ituisombako mu condition mingi tena mwakuita bamema bwani mukongo wetu wa bubanji nuku bana ba mukongo bamona mpaji to tena mwakuita bana nkuto. Donc litubaka tulasa kwa enseignement général ni kwa enseignement wa badi batu wa kwenza midimu ya vyanza. Ni tuteka kabidi centre hospitalier mwaba wa kuikala kupeta ko kujambuluisha jamanga mwaba unyila nshikuimana kwa kunuambila ni mu janvier pe tutubangewu tuitu lancer politique wetu wa couverture santé universelle mumwani nchini. Couverture santé universelle ujuswa kuleja mwani patukala bakumbaja étape yonso. Mwana wa mu Kongo nansha mwikala ni bubanji, nansha mwikala mupela, bonso badi bayanu ku lupitadi bwa kudiondopesha. Kakwakuikala différence, kakwakuikala bababengela to. Walumbula matadi udi wangata malonso mu bianza. Twajikiji conception wa programme wina wa couverture santé universelle ngelemeji ninu wapatutubanga mu janvier mapangadika adi gouvernement wangata wakubanga biteketa biteketa ku kwambuluisha bana betu ba mu Kongo wa Mungalata. Tudi twanji ngelemeji tubanga ni manga pashisha tulwa kubanga ni catégorie ka bamamu ni bana bobu ni banji tutwanji kubanga nabu banji kupeta soin ya tsanana ya kabayi bafuta to bwa kujikija bwalu bwa lufu lututu tutatanalu nanga mu population wa bana bateketa badi bashadila. Patudi mpindieu twenza bwalu bwa nimwamba bishi tshilejelu twakulana kitshindi nswa kwamba mpindieu patudi tujikija bwalu bwa diondopangana ya manga tudi kabidi mu programme wetu wa 145 territoire ni bwalu bwa kujikija nzala territoire yonso ayi idi ipeta tshitudi twamba ni brigade agricole tshitudi tubikila ni brigade agricole badi bapeta biamu bapeta mushindu ma engrais wa kudima umona mushindu wa kuambuluisha bidima byetu padibu eyowa kutufika padibu bajikija kudima bintu byabwa bimpindieu badi babyangata kudimbula matadi ubafuta bamona mushindu wa kutungunuka ni midimu yabu bashisha bakumba na mwa kudisha babu ya bufamii pindieu bidibu badima ke bidibu bitu ditupanishila bana betu bonso ba mukongo wa mishinga ipweka walu bintu bya kwenda kusumba bintu bidi bifuma ku babenda ibinji soi-même kuluishi importation udi ulomba makuta bungi ambula matadi alors que tudi ni mushindu wa kudijimina kayetu bitudi tudia mosa makula makonda byonso abi tudi mwa kubyenzela tubijimina kayetu munene mu programme mwino wa 145 territoire mudi kabidi programme wa kuteka brigade routière nano ambidi mwabe mushindu tudi bakenga munjila monso emu bwa kufika toni apa. Tudi tubanga ni malu a njila bulelela katwa kukumbana diakamwa mwakuteka kabudimba munjila yonso to me tudi twanji kwakaja njila ayi bwa bantu bamona mwakwenda pompu mashinyi amona mwakwambula bintu ni bantu a bifikisha abafikisha nyabidibu aya nyabidibu biya nuvu mwabaunyi. Programme au programme munena katshia ditunga dietu dipeta indépendance, kabatu banji kuela meji ku programme au to. Programme au udi ulomba bua se mwana yonso wa mu Congo wa mungalata adifila, badi bapanga midimu ni bapeta midimu mu programme amu, badifila bonso bua tujula ditunga dietu kulu. Ke bualu kayi ndi ndomba nsongaluma yonso ne nsongakaji badifila, bualu avenir wa ditunga edi udi mu bianza bienu. Tuetu mudimu wetu ngua kululongolola bua ne panu bapeta mpindieu bukola makokeshi, numona mua kutupinganyina mua butudi eu, nutungunuka ne dilombola ditunga. Ke bualu kayi ndi musua kutua musonsu muaba au kudi batatu ne bamamu batu basua anyi batu ne bikadilu ya kumbusha bana ba bakaji mu kalasa kateketa batshidi ne bidimu bishadile, babatuma ku mabaka au malu mema tshiena muasua to. Mwana wa bakaji udi mumue ne mwana wa baluma. Kabidi bana ba bakaji badi ne meji bapita bana ba balume. Bikengela kubalekela balonga kalasa kabu to ne ku ndekelu bamona pabu mua kuambuluisha ditunga. Kadi panudi nubatuma ku dibaka batshidi bana batekete, balonga tulasa tushadile, mpindieu bo bapeta njiwu kuntu aku muluma mufua, bibenza bishi ne bana badi muluma mubashile? Nwamoni ne muaba au katuena ne raison to. Mvita ayi ndi muyiluangana to ne mu Afrique mundi ndombola kudi mandat mpindieu, bua ne tuetu bena Afrika, tuetu bena Congo, bualu meme ndi wa mu Congo, tumona mushindu wa kushila bamamu mpungu, benza pabu midimu, baleja tshidibu natshi, tshidibu bamanya. Bakaji betu bantu ba nsongo, bakaji betu ki badi bakuata famille mu dikenga dia Congo dia lelu. We mutangila mu famille yonso nusangana mamu kudi muimana kulu wenda mishinga yenda bua kulama tshiota tshienda. Alors bantu ba nanku ki mbantu ba kupepeja to. Bua ayi mvita meme ndi mutua ku luseka lua bamamu tuluangana nabu bua kutuisha malu a mabi a nanku au. Numanya ni udi usomba yeye anu ne meji au akuikala kuselesha bana batshidi bashadila muluishi wanyi meme ni muluisha to. Voilà, ndi musua kujikija muaba eu mumvu bana betu bangebeja bualu bua tshilejelu kitshidi tshimfikisha muno emu. Ndi mulua panyi bua kudimuenena bua ni mbenza mudimu anyi ki mbenza mudimu. Bikalabu kapa kabayi benza mudimu, bampesha explication ya nsongo bualu tshianana badi baya mu buloko. Nanga nanga meme usangana ni mbaja makuta a tshilejelu mbabuelakana. Donc indilayi misangu mikuabu nanji ku kuebeja mukalenga gouverneur ni bakuabu ba muaba eu bamu ba bikala charge wa kuenza kudi kutangila midimu ayi. Bua kumanya ni badi penyi ne midimu ya tshilejelu. Kadi batatu ne bamamu numanya ni Kongo undi mema musua kumona mpindieu, Kongo udi utangila malu a peuple. Tshiena musua ni bantu badi ne responsabilite ya kulombola ditunga, province, territoire anyi entite mikuabu ayi benda bangata makuta bua bubobu bapala peuple, peuple ushala ye mu dikenga mu nzala to. Au malu ajiki. Ngumvu nuebeji bualu bua 100 jours. Eyowa, programme wa 100 jours muenzeka. Kudi malu a bungi adi menzeka, kadi kudi makuabu a bungi adi kayi majika to, kayi menzeka to. Tshibu tshitupanga mu programme au, cellule wa communication muimpa wa kuenda kumvuija tshintu tshimua ku tshimua bua kumanya ni bidi bienzeka mbinganyi, bidi bishala bia kuenza mbinganyi. Kadi ndi nulaya ni kumpala kutudi tulueku mu matuku adi alua kumpala, ni tuenza cellule au, bualu bidi bikengela peuple wetu amanya tshidi tshienda mu programme wa 100 jours ni tshidi katshiyi tshienda to. Programme wa 100 jours vulukayi ki programme utuvu benza twetu kayetu bu mutudi ba benza wa 145 territoire euto. Programme wa 100 jours mvuluka bimpa batu twalu tufika nu kubukalenga tudi basangana ma projet abunyi avu batudi bapinganina kabayi benza anyi kabayi bajikija to. Tetu kusangisha projet yonso ayi kuenza evaluation kikubanga mpindieu midimu à peu près 95% ya projet minayi kivu ituvu basangana mu 5% kimunu yinusangana mpindieu ya projet ya bwena ya saut mouton itudi benza ku Kinshasa ni bintu bikuabu bitudi benza bya bikesa nukune 95% ivua mu programme itu basangana ivu milala anyi ivuka imibanga to bwani tuisaka tumona mwa kuijikija. Donc njinu laya bwani kumpaleku ni tuenza programme ni tuenza communication wa peuple amanya bwani chichenzeka nchechi chika chichenzeka nchechi makuta mashalanga et on fera la lumière pour Chintouachi. Voilà. Ndimumanya ni mudi bachoka mbangambila ni mudi mwabe ukacha kudini. Ndino ela twasakidila wa mushinu ni batulana mwabe undi mwana ville mujima wa Kabinda mwikala mujukila kulu batwakidila bimpa bitamba bisankisha bikolo. Wa atu chakubufa moito ndingela bantu bonso badi bana ndi mona toni drapeau ya badi mu opposition badi balwa kutoela mu twasakidila Nzambi anubenesha. Mabeu yelemeji ngajikiji muyuki mvunawu wa kunwela linwela kabidi twasakidila ni mujingila tshidimu tshipia tshipia tshilenga inula ya kabidi bwase ninusanka masankenu na bana mu tshidimu tshipia tshipia tshitwa bana nenu iki ninumuna changement. Utuvu bajinga neenzeka. Tuvu banji kupeta ntatu munganuleja jamu ni musombelu utuvu nawu bana betu ba FCC nudi bamanya bimpe ni bajiki masungulana mu 2018 tuvu benza wetu coalition, kadi muntu amu katwena bapetangana to. Mumundi mema mfumu wa ditunga ndi mumanya ni patwafika mu 2023 peuple nange deja meme kakwebeza bana betu ba FCC kimwalukai nenkwamba nito nanchi yani responsabilité bakalenge bwai badi baswa kwenzela komu mudimu bwai ndondai twenza tshintu tshitu babikila union sacrée tumona mwa kwenzela bana ba mukongo mudimu mema malu ama crise kukokangana kwenza nunku kwenda kufuila mianzu tusa tshiena mu biswato bidi bienda bitushia panyima natumama kwa bwendai ndi muswa mema kwenzela kongo mudimu kuleja pabula mubula bwa bujima bwani kongo wetu mujukila kulu kongo wetu ujini malo akwamba jija kwamba malo akwenza akuleja amujitunga jenu kibwalukai byonso abi bibyanji kutupichila diba kadi mpindieu nelemenjini malonso akumbanyi midimu yonso imbu nchakwenza wakulongolola byonso ebi byakumbanyi 2022 ni 2023 bidimu bya tuseku bidimu bya masanka nikutunguluka nijilwisha bya bena lukinu bena mukongo badi batwela mvita ku est walwa bubwalu mbwa mwana wa kongo yonso ayi mvita mitukwata pambidi mwabunudi mwikala nuvuluka bana betu bakuntu abo nanga nanga nuvuluka basalai betu bantu badi bakengela ditunga bikole bantu bakwanyisha bobu ni famille yabu kabidi bantu bakwambuluisha mundi nenda mbambuluisha diba dyonso dindi mpeta mushindu wakubyenza twasakidila bana betu ngashikidi apa mulovu anusamba anutwampanda anubeneshi twasakidila. Excellence, Monsieur le Président de la République, après votre adresse à la population de Kabinda, nous prions à l'assistance de bien vouloir célébrer pour saluer le départ de son Excellence, Monsieur le Président de la République. Merci.